Raws nrhiav koj EP 31 txog rau EP 35. Hnub no Phej Ej kuj tuaj ntsib Nees Ej thiab zoo siab kawg nkaus, tab sis Nees Ej kuj chim heev rau Phej Ej, vim rau qhov hais tias txiv huab tais yuav tsa Phej Ej ua txiv huab tais tus vauv no na. Thiab ib qho los Nees Ej kuj paub tias Nees Ej txiv yog Phej Ej thiab txiv huab tais lawv tus yeeb ncuab. Tiam sis Phej Ej kuj tau coj Nees Ej mus pe hawm Phej Ej niam thiab Phej Ej txiv nkawd ob lub ntxa, thiab cog lus tias yuav hlub Nees Ej ib leeg xwb. Phej Ej kuj hais rau Nees Ej hais tias Phej Ej yeej yuav tsis ua txiv huab tais tus vauv li, rau qhov Phej Ej twb ua tshoob rau Nees Ej lawm. Koj kav tsij rov qab mus los, kuv tsis yog koj tus poj niam ntxiv lawm. Lub sij hawm ntawd Nees Ej kuj kaw kiag lub qhov rooj rau tsis pub Phej Ej los rau hauv Nees Ej chav. Qhov Nees Ej coj li no ua rau Phej Ej haj yam nyuaj siab kawg nkaus. Nyob li ntawd Nees Ej los yeej mob siab kawg nkaus. Lub sij hawm no Phej Ej kuj nkag los rau hauv Phej Ej lub yeej tub rog, rau qhov Phej Ej lawv tau txhom tau ib tug neeg phem los thiab muab nws kaw rau hauv chav hauv no lawm, txhawm rau qhov yuav nug qhov tseeb. Phej Ej yog ib tug neeg uas ntsia ntxim li txaus ntshai tshaj plaws li, tab sis qhov tseeb ces yog ib tug neeg on es tshaj plaws rau ntawm Nees Ej. Thaum lub sij hawm Phej Ej lawv nkag los txog hauv chav no, pom tau hais tias tus neeg phem uas lawv txhom tau los ntawd twb raug tua tuag mus lawm. Tiam sis qhov tiag yog tus cuav xwb na. Tus uas tuag no twb tsis yog tus neeg phem, Phej Ej tau tso tus neeg ntawd mus lawm. Tiam sis qhov ntawm no qhia tau hais tias yuav tsis muaj tus neeg ntawd nyob rau hauv ntiaj teb no ntxiv lawm. Lub sij hawm no Phej Ej kuj hu Nees Ej los ntsib Phej Ej, tab sis Nees Ej kuj tsis kam ntsib Phej Ej, thiaj li ua rau Phej Ej nyuaj siab kawg nkaus li. Tsis yog Phej Ej ib leeg xwb uas thiaj li nyuaj siab, nyob li ntawm Nees Ej los muaj kev mob siab nrog rau txoj kev nyuaj siab tib si. Qhov uas nws ua li no ua rau nws mob siab tshaj plaws li. Tiam sis vim tsis muaj txoj hauv kev ua rau Nees Ej yuav xaiv li lawm. Thaum ntawd kuj muaj ib lub suab kho qhov rooj sab nraum zoov. Nees Ej kuj mus qhib lub qhov rooj ua li cas ho yog Phej Ej xwb. Nees Ej kaw lub qhov rooj rov qab, tiam sis Nees Ej tsis muaj zog npaum li Phej Ej thiaj li kaw tsis laib. Thaum lub sij hawm ntawd Phej Ej kuj nkag los nrog Nees Ej nyob rau hauv tsev thiab sib tham. Phej Ej kuj hais rau Nees Ej hais tias, kuv twb paub lawm hais tias koj txiv yog leej twg. Lub sij hawm ntawd Nees Ej siab muag kiag. Vim li cas koj ho paub no? Phej Ej thiaj li teb hais tias Phej Ej twb tau nyeem Nees Ej cov keeb kwm tag lawm. Yog li ntawd nkawd ob leeg kuj tau sib khawm kiag thiab Phej Ej hais tias Phej Ej yeej lees txais tau txhua yam ntawm Nees Ej thiab yuav pab Nees Ej txhawb nrhiav qhov tseeb kom tau xwb. Hnub no Phej Ej thiab Nees Ej nkawd kuj rov qab mus rau ntawm Nees Ej lawv lub qub zog. Ces hmo ntawd lawv kuj tau haus cawv ua ke. Thaum lub sij hawm no Phej Ej kuj coj Nees Ej los tsev rau qhov Nees Ej qaug cawv tsev tsawv lawm. Thaum nkawd los txog tsev ces Nees Ej twb feeb tsis tshua meej lawm. Nees Ej thiaj li muab Phej Ej hnia kiag thiab hais tias Phej Ej yog Nees Ej tus txiv uas Nees Ej ib txwm hlub thiab kuj tseem luag ntxhi tau Phej Ej thiab, thiaj ua rau Phej Ej tswj tsis tau Phej Ej tus kheej li lawm. Nkawd ob leeg kuj tau sib hnia nyob rau hmo no thiab. Hnub no txiv huab tais kuj ua ib lub koom xoo loj heev txais tos Nees Ej tshaj tawm thiab muab Nees Ej nce xab rau qhov Nees Ej tau ntaus yeej ib kob tsov rog lawm thiab muab Nees Ej tsa ua ib tug thawj tub rog loj. Nees Ej hnav tau cev khaub ncaws nkauj hnub qub uas zoo nkauj tshaj plaws ci ntsa iab, caij tus nees mus rau hauv ib pab tub rog coob coob nruab nrab thiab yog tus thawj. Thaum lub sij hawm no cov pej xeem sawv daws kuj qw zom zaws zoo siab kawg nkaus rau Nees Ej, hais tias Nees Ej yog ib tug qauv uas zoo tshaj plaws rau ntawm ib tsoom poj niam. Thaum lub sij hawm ntawd Phej Ej kuj nyob rau saum lub tsev ntsia tuaj rau Nees Ej uas tab tom taug kev nrog txoj kev zoo siab nyob rau hauv txoj kev. Lub sij hawm ntawd Nees Ej kuj tig los pom Phej Ej lawm thiab. Nees Ej thiab Nees Ej cov tub rog kuj tau mus sawv rau ntawm txiv huab tais lub xub ntiag, nrog rau sawv daws puav leej tau nce qib tag nrho li. Thiab Nees Ej kuj tau mus txais lub meej mom ua ib tug thawj tub rog ntawm txiv huab tais. Txiv huab tais kuj tau qhuas hais tias Nees Ej yog ib tug poj niam uas muaj peev xwm kawg nkaus li thiab, uas txiv huab tais yeej tsis tau pom dua kiag li. Thaum lub sij hawm Nees Ej los txog tsev ua li cas Phej Ej twb nyob rau hauv Nees Ej lub tsev tos Nees Ej lawm. Nees Ej kuj zoo siab thiab kuj poob siab sib xyaw daws li. Ua cas koj ho nyob ntawm no? Phej Ej kuj hais rau Nees Ej tias twb yog kuv nco nco koj li tuaj saib koj xwb. Tom qab ntawd ces nkawd kuj rov qab sib hnia kiag lawm thiab. Qhov tseeb lawm cov neeg nyob hauv vaj loog no yeej tsis tau paub tias nkawd tau ua tshoob ua ke yav tag dhau los. Tus tub txib no thiaj yog tus uas thawj tug uas tau pom hais tias ua cas Nees Ej thiab Phej Ej nkawd ho mus ua ke rau hauv ib lub tsev lawm. Rau qhov nyob rau hmo no no heev Nees Ej thiab Phej Ej nkawd kuj tau nkag mus so rau hauv Nees Ej lub tsev. Nyob rau hauv vaj loog huab tais ces Nees Ej muaj ntxhais txib uas tu Nees Ej coob heev li na. Tus ntawd yog Nees Ej tus qub hluas nraug, hnub no nws tuaj thov ua ib tug tub rog. Tiam sis thaum nws pom ua rau nws ceev loj kawg nkaus li, rau qhov tus thawj tub rog loj ntawd ces tseem yog Phej Ej ntag. Nees Ej thiab Phej Ej nkawd kuj tawm mus ncig ua si. Phej Ej kuj Viam qhia rau Nees Ej hais tias Nees Ej tus quav hluas nraug tuaj ua Phej Ej ib tug tub rog lawm. Qhov ntawd tsuas yog yam tag lawm xwb, kuv yeej ua tsaug qhov uas nws tsis hlub kuv, kuv thiaj tau los ntsib ib tug neeg zoo li koj. AP no xaus li no na, npaj siab saib AP tom.